musim paneh ge, lah abih layua bungo ko, samo lo jo ati nyo. Ndak ado urang tukang nyiram dah. Iti malang nasib. Mak. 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 Sudah lo nyiram bungo kan. Jan layu anak bungo cando ati den ko. Kuma den mo ni. Oh, kosong sampai ni. Masak juga dah. Kosong ni. Mak! Ui. Kosong sajo ya. Mak! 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 Tolu lai salapiak, Bang. Ditambah dikali ni yo. Gulo sakilo tingga lai. Ah, tambah dikali ni. Sarden tu lain bahan bawang acak, ndak paralu boli tu lah. Kalau mi ko mi obui lai lah, tambah mi goreng, boli mi goreng. Sabun tu ndak ado lah. Boli dek kan. Kalau moli motor den, motor apo yang ancak alun yo? Motor Avanza atau motor Fuso lah? Tapi kalau moli motor den, tompek garasi ndak lo ado dah. Kok den lotan cudo pan tu suak, kok dicorek-corek lo dek anak-anak bagaikan caro lun yo. Mano tu, Mak, Mak? Lapar paruik. Tapi mano omo yo, mamoli motor atau pagodang kodai den ko? Tapi kok den pagodang kodai den ko, dopan tu tadokek bonau lo kalau. Tapi cubolah den tengok lo kok bisa ditambah sajongko-jongko bagai esok kan. Ha, iyo nak bisa, Pak, ditambah ko lai. Tapi kalau ambek Pertamini resiko ciek yo, ancak juga ni yo. Tapi kalau pakai tabung khusus deh, ayo. Nampak tadi umak tu kau lewat dah. Tanyo dulu ni. Ya. Apo ajak Yuang? Posi jo macam urang kurang darah. Makan lah, Tek. Nampak tak umaknyo Padang ni ko? Ndak ado nampak, Rek, dan saudaranyo apo mo aja? Ado di rumah aja, den bembo nak bunyi dah kano tu, Kak Haji. Labai ngantau jikak anak, tingguan ang sorang di rumah deh. Nyo ang panyogan miang, ndak tolok iduik jo ang deh leh, kojo ang deh tido tawi ni, tu ti ndak tolok dek omak iduik jo samo ang gak leh. Iyo, Tek. Dek iyo, tak ado sobuik ang. Oh, iyo, ya. Ah, tu deh mah. Ayo, buliah den mintak pandapek ka ang nyo. Walaupun ndak paralu dek den pandapek ang di ka dah. Tapi, nan tak batanyo den ka ang suronyo. Yo, nyo apo, Tek? Nyo noko miang. Tantu dek ang ni kan den nan kayo. Yo, itu. Ha, yo, tu ti ah. Jadi kan pitih nan banyak. Kodai ponuah, utang tak ado. Kini Rio nak moli motor, usah. Motor apo yang rancak surek an? Yo, kalau motor surek den rancak sodonyo, Tek. Iyo lah, Tek, heh. Nyo lah maleh den ba-Honda ko deh, Somiang, batambah itam kulik den ko deh. Tu tiah, lah nak moli motor sadon. Liek talinduang dari paneh jo ujan, iyo surek ang. Iyo, Tek, rancak yo deh. Omak ang lah nyambuik-nyambuik nak moli motor lah, Jiang. Kan ado lo ka arah ya, bori aja payah. Memang paksa lah sampai ini, Miang. Iyolah, Tek kan kayo, yo urang kayo. Ayo, lai ciek lai den tanyo ka ang lai, pi awas ang dulu. Kalau den buek Pertamini situ rancak surek ang nyo. Pertamini? Iyo, Pertamini, tantu ang Pertamini di nyo. Pertamina, tapi mini. Ha, Pertamini mo tu deh. Tu, tu. Yo, rancak ni. Rancak tu ni, Miang. Kalau nak rancak lah, nak kan barencana lah untuak mambuek e dah. Iyolah, Tek paling rancak, yo. Jadi nyo ang sok kan, motor taboli, Pertamini tabuek, kan nyambuang tu kan. Yo sak yu jadi iduik yang kayo. Ado porolu dio, Tek. Apo je? Nah, nak mutang lah, so, Tek. Tak banyak dah, keteknyo. Odelah, pun ado makanan di rumah lah, Tek. Ondeh, sapanjang lebar baceto, kenyo ujung-ujung nak mutang di sanyo. Ndak bisa, Tek. Ndak, Miang nak kanai utang ado. Tapi, kalau omuang bakojo, dadi anggoti kah? Omuang, Tek, omuang, Tek, apo kojo? Ambiak sampah-sampah tu, buang ka lakang tan ka. Dipisahan kamu, goleh plastik tu jo sampah yang lain tu dia. Itunyo, Tek? Iyo, peleh. Sudah, antaan ka lakang tan, panggang langsuang kamu. Iyo, Tek. Antaan yo. Kau nak panggang langsuang. Lah sudah, Tek, tapi dak den panggang, dak ado mancis lah, Tek. Yo, den lah manggang suak. Ambiak lah goti dek tu ciek mo. Ko ambiak, Tek. Kasih, Tek, yo. Yo, yo, ha. Enti lo. Tompek sampah kan itu liak. Yo, Tek. Yo, yo. Ha, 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 hai. Kamari lo. Tambah goti, Tek. Ndak. Sobing ka omak ang kamu, kalau olah pulang, dia sobik ka inyo ka kalau den moli motor di mo. Iyolah, Tek, moli motor sombong mah. Yo, konang sobing ka? Yo.